saa sya vilingi wa maũvoo. Wĩkwatyo nĩ wakwa kana waamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 29 mwei wa 7 mwaka wa 2025. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kalĩvu kĩlungunĩ kya Amũka. Tũkunĩkĩle maũndũ kauta mevo maũvoo nthĩnĩ wa ũvilingi, maũvoo ala me nthĩnĩ wa ĩthangũ ya Daily Nation na The Standard, na ĩndĩ twĩneenany'a ĩmwe kwa ĩmwe na MCA mũsakũe wodinĩ ya Mũlolongo Syokimau, kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Daniel Mutinda Ndwiki. Twĩtha twĩneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ ma ũteti ala maendee na kwĩkinyĩĩa mũno nthĩ ya Kenya, o vamwe na ũthũkũmi mũno kauntinĩ ya Masakũ. Isu nĩ sya saa 2 nginya saa 3, ĩndĩ kwa oyu nĩ vilingi wa maũvoo. Twĩambĩĩa nĩ kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwĩ ĩo nĩmathokeie maovisi ma mũvĩa wa kũthũima ũthũkũmi wa mũvĩa wa volisi, IPOA, ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ volisi na mbũlĩli kwĩ Wakyumwa, na vala ngalĩ syoo inathangiwe na isasi na ingĩ syaanangwa ioo na mavia maumĩte kanisanĩ kauntinĩ ya Murang'a. Matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, atongoi aa nĩmawetaa kana silikalĩ ya President William Ruto yĩtũmĩa maovisa ma volisi kũnyamaasya ala mateũmĩkwata mbau, na vala menda IPOA yose matambya maovisa asu. Joseph Kĩtheka na maũvoo aa. Ĩtina wa amwe ma atongoi ma mũlengo wa ũlei kwĩ ĩo kũvithũkĩwa nĩ maovisa ma volisi na kũsiwa maivĩta kavindanĩ kala manaumĩte kanisanĩ wa AIPCA Christ the King kũya kauntinĩ ya Murang'a na kũkũsĩĩa nduuthĩ vala ngalĩ syoo imwe inaanangiwe kwĩsĩla kwa kĩla meũweta ta kũathangwa na isasi, o na kũvikĩĩa amwe moo kũũmĩa. I welcome you all to this meeting. Yu kĩ ũmũnthĩ nĩmeetha maithokea maovisinĩ manene ma mũvĩa ũla ũkunĩkĩlaa ũthũkũmi wa maovisa ma volisi wa IPOA kũandĩkĩthya livoti yoo. I remember my windscreen was shattered as we joined the main road, and my driver could not see forward, so we lagged behind. And I want to confirm, these police caught up with us, myself and my driver and my Range Rover, and they literally damaged all the windows, all the side mirrors, it is actually a cost of more than 2 million, which I'm going to undergo in repairing it. And then they told us to lie down. I don't know, we were suspecting that injury is actually a gun shot, because they shot around six times when we were lying down, the two of us. And they told us to shout two term. Unless we shout two term, they are going to kill us. And they pointed the guns at us, myself and my driver. So basically, we had to say two terms so that we can be saved. So myself, I voted for President Ruto during his first term. So it appears he wants to force me to vote for him a second term. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP-K Eugene Wamalwa na mbunge kauta ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmaelesya ũndũ silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩimathĩny'a kavindanĩ kala matambũkĩte kũndũ kĩvathũkany'o mayumanĩa vanene ĩtambya yu ya mũthenyanĩ wa ĩoo. We engaged that police officer known as Cyrus Maina. He's an OCPD in a neighboring constituency. Actually in Kahuro, that is Kahuro Police Station in Kiharu constituency. Because we wanted to identify where the order was coming from to stop us from either leaving Kigumo or who was commanding him. Because there were allegations that he was being commanded by a fellow member of parliament, a local member of parliament. I would also like you to investigate the people who are there, because one of the police officers is from Kigumo constituency, but he's based at the Central Police Station here in Nairobi. And he is affiliated with a local member of parliament. He is popularly known as Birash. So that we understand how a command can come to get one police officer from Nairobi to join other police officers from Kiharu, and they go and cause the mayhem that they caused. Ĩngĩ nĩmaelesya nzama ĩno ya IPOA kana nĩmekũsaanĩw'a mũno nũndũ silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩitũmĩa maovisa ma volisi kũmanyamaasya, na maikwona maovisa asu meũkonanw'a mayosewa matambya mai ma kĩmĩao, Vala maweta nĩ ĩvinda ĩvikie yu mũvĩa ũkũlikĩĩla nĩ kenda kũvosya nthĩ ĩĩ ikalike maũndũnĩ ma ithokoo mbee na ĩtina wa ũsakũani ũkĩte. Mayenda maovisaa aa manatwaĩĩsye wanangĩko ũsu wa ĩyoo moseũvwe matambya mai ma kĩmĩao. I want to confirm the police officers who were uniformed did not appear at this particular event because, you know, when we were left behind and we could not move, we moved aside on one of the feeder roads. So when we were trying to see what we are going to do, these people you are calling goons came. They were around 10. But they are not goons. All of them had pistols. So this story of goons being joined to appear like they are with police, I'm telling you, it is that special squad of 101, the one former deputy president always talks about, that killer squad. It was there in Murang'a yesterday, and I experienced them myself personally. They had handcuffs. And they had masks, and they had handcuffs, and each had a rungu and a pistol. And this was reported in the media. It became a matter of public interest. So we have already commenced investigations. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ kuma Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua Julius Mũnyoki nĩwaweta kana ve na vata mũnene wa ngwatanĩo na wĩnyivyo katĩ wa atongoi nĩ kana kũthũkũma mwene nthĩ nesa. Mũnyoki aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnengane syeki sya mbasarĩ ungu wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩwaweta kana vai vata wa ngusanĩsyo na kya vata nĩ atongoi kũkwatĩanĩa kwĩanĩsya mawatho moo kana maendeeo kwĩ ene nthĩ moneke. Boniface Mũtĩsya nũkũelesya. Julius Mũnyoki aveta kana wĩnyivyo na ndaĩa katĩ wa atongoi nũndũ wa vata, na mũno mũno yĩla ene nthĩ menda ũthũkũmwa. Vainengane ngelekany'o na maũndũ ala silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩkĩte na ĩngĩ ĩvanĩĩe kwĩka kĩsionĩ kĩĩ kya Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua. Kwĩnyivya nĩ kũseo mũno, ekai nĩmũtavye. Ĩla ũkalea kwĩnyivĩsya au, ona syĩndũ iyaanw'a, ũkeewenda yata. Kĩ kĩtheka kĩ yata, kĩtaaengwa endaa kĩvanga. Na andũ ala angĩ mainewa ĩanzonĩ, nĩw'o? Ithyonthe twĩ syana, na nĩtwĩasyae, twĩ na mũsyai. Ĩndĩ no ala meũrelate nesa na mũsyai woo. Ti kwasya mũikwata syĩndũ, you'll get. Lakini mũikwata as best as ala mew'aa, nĩw'o? Kwoou, kwĩnyivya nĩ kũseo. Mũndũ nĩ kĩw'ũ. Na kwĩsĩla kĩw'ũnĩ, nĩnengiwe silango ya ĩvaa ĩũlũ ũvingĩwe. Kwĩsĩla kĩw'ũnĩ, nĩnengiwe ndovo ĩno, o ĩno yo, ĩno ĩvaa ĩtina. Nũndũ sitima nĩwetae mathĩna, yĩkĩwe solar system, pumping system. Wĩkĩethĩa andũ ma Mũthwanĩ mena kĩw'ũ, na sivitalĩ wĩ kĩw'ũ. Aendee anongela kana vata mũnene nĩ ngwatanĩo katĩ wa atongoi na kũvetana na ngusanĩsyo kana kaũ ũte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ. Na oyu kĩla kyaĩlĩte nĩ kũkwata mbau ngavana wa kaunti ya Masakũ eanĩsye mawatho make kwĩ mwene nthĩ. Tũkwatei ngavana na tũimũsupport nĩ kenda actualize manifesto yake ĩla wanengie ananchi, nũndũ tũitonya kũtinda tũimwĩkĩsya mavia, tũimũthokoa. Nyie nĩ na kawodi kamwe ketawa Matũngũlũ East. Ngavana ena 40, 40 wards. Wĩw'a tokoma, nyie ona namũkũnĩa simũ, ae maosa, nĩtusaa tondũ. Imagine nĩ simũ syana ila iendete kwake Masakũ. Mũndũ ũsu nũkomaa. Ĩĩ. Kwoou wona alea ũka kana wamwĩta waema ũmũkwatya, ko mũtw'ĩĩa makosa. O nakwa Mũnyoki, wona waema ũngwatya, ko ndw'ĩa kyaũ? Nĩnavoya. Na nĩnavoyea ngavana. Na navoyea serikali nene. Nĩkĩ kũte mũuo wĩ kĩndũ? Let us have peace. Na nĩnĩĩa andũ atĩ, we shall cross the river when we get there. Kumana na kĩĩ aweta kana kũkita na kwĩkala vaasa na ngavana wa kaunti ya Masakũ no ũndũ ũmwe na kwĩvata kana kũvata ene nthĩ maendeeo. Andũ ala maĩ oĩ, the wise men from east, ala maĩthasya malondu weũnĩ, no atatũ moonie ndata. Nĩw'o, nyie nĩnaumie kambi ya Kyusya ũu, nĩnakimeta ndĩa ĩmwe ĩtina. Na nĩnasyoka kwa ngavana. Nũndũ ĩvinda ya tene meli yũkĩte kĩlĩndĩnĩ Mombasa, Meli ĩla ĩkuĩte lĩu, wonaa nyũnyi iivũĩla ikaũlũka, ikevũĩla ikaũlũka, manya ĩsu ĩkuĩte ngano. Meli ĩsu ĩkuĩte ngano. Meli ĩla ĩkuĩte oil, crude oil, vai nyũnyi yĩkata. Ĩngĩ nyũnyi kwaĩsaa oil. Ĩ. Vaa ve ngavana, ve kĩndũ. Na nyie nasisye, noona na metho ma ngoo, noona 2032. Haleluya! Nyie ndineenaa ũvũngũ, nendaa kũtavya andũ ũw'o. Ũvũngũ wĩ expiring date. Ũkakenga mũndũ, ethĩwa nũenda mwĩemanwa na mũndũ, wĩ mũkenga. Na ndavasya mũndũ, ona ngavana nĩmwĩaa, nyie ndũkangenge, nakwa ndikaũkenga ona mũthenya ona ũmwe. Ndavye what is there. Kĩla kĩvo ndavye, nakwa ndiũtavya ngoo yakwa. Na twĩkala tũilyĩ ũu, na tũtananĩ. Ũneeni ũyũ waendany'a na wa mũũngamĩi mũnene wa wodi syonthe sya Matũngũlũ, Cosmas Masesi, aimakũlya atongoi na ene nthĩ kwĩvetana na ũteti wa tene na kwamba ũthũkũmana na atongoi ala me ivĩlanĩ oyu. Kwoou ndiũmũkũlya kwa ndaĩa tũkwatĩanĩe na tũi support gavana ũla wĩkw'o. Na mheshimiwa ũla wĩkw'o wa Matũngũlũ East, ethaa Mũnyoki, tũ support Mũnyoki athũkũme. Sawa sawa. Na ngewa ya ũnĩ twekane nayo na Ngai. Ngai no wĩsĩ ũla ũkavika 2027. Nyie nasyaa ngewa ya siasa twambeeka nasyo. Myaka ĩlĩ mbingĩ mũno vyũ. Twĩna 2026, ti twendete. Ĩkathelaa twambĩe 2027. Nĩwĩsĩ mũndũ nĩũkua na ndola. Kwoou mwekaa tũtelemangya ngewa ya siasa. Mheshimiwa, watu wasikushtue sana. Kwanza amba ũthũkũmaa, twavika ku, tũkamanya kyaũ? Ngewa ya siasa, tiw'o? Kwa ũthi twambe ikata. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, yu eweta kana atandĩthya ala manaomboangĩwe ivanda syoo nĩ maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kĩsionĩ kya Mĩuanĩ, ũtee wa lelũ wa kuma Masakũ kũthi makutano ma Kyũmbi, ta methĩĩtwe mayothothea syĩko sya ũsangĩli kwĩkinyĩĩa mũno kĩsionĩ kĩu kya Mĩuanĩ, na kĩtuminĩ kĩĩ ethingĩlĩĩla kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ndĩĩsa kwĩtĩkĩlĩthya kwakwa ĩngĩ kwa ivanda kĩsionĩ kĩu. O na wĩ o vo, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti, nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũtandĩthya na kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainanyama maitwaĩĩsya ũtandĩthya woo. Dan Mwongela na ĩlivoti. Mũnini wa ngavana na andĩki ma maũvoo wa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩwaelesya kana atandĩthya asu maina mavalũa ala maĩlĩte kwaka ivanda isu kĩsionĩ kya Mĩuanĩ, vala ĩngĩ waelesya kana atandĩthya asu methĩĩtwe maithothothea syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na kũtwaĩĩsya ũtandĩthya ũte kũeleeka. Kwanza nataka nimwombe the former Mavoko mayor and the current member of parliament wa Mavoko aachane na siasa mbaya na siasa duni. Hiyo siasa ako nayo haiwezi mletea kura at all. We have a few people here who are claiming to have been allocated somewhere to operate from. And where they are, it is the only national government that can keep them there. But everybody who is on a road reserve was many months ago being asked to vacate. Those illegal structures were removed a while ago. And yesterday, nimeona ofisi ya mayor, the one time mayor ya Mavoko, wakisema ati watu walifanya vibaya na wanamublame governor wa jimbo hili la Machakos ati hahurumii watu. Nataka niombe hao wafanyibiashara, ikiwa wako na issue na serikali ya county government, wakuje tuongee, if they can be taken elsewhere, wapelekwe huko. Lakini kutaka kuleta siasa kwa maneno ya usalama, hiyo kamwe hatutakubali. Ũũ ĩngĩ nĩwakũlya atandĩthya ala mena mathĩna meyumĩlye na kũtwaĩĩsya ũneenani na mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩ kenda kũtetheka, na wĩtata silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩmaiĩte mawendi ma atandĩthya mbee na nĩmeyũmbanĩtye ũmethukĩĩsya. La pili, lazima hapo wajue kuna Agricultural Society of Kenya, kuna Ministry of Agriculture, kuna Kenya National Highways Authority, kuna maofisi ya serikali hapo. Kwa hivyo, road reserve as indicated by the national government, lazima watu hapo wataondoka. Na nimwombe mjumbe wa Mavoko, nimkumbushe ya kwamba ile shida tuko nayo Mlolongo, ile shida tuko nayo Athi River and elsewhere in Mavoko is because of his visionless leadership. Akiwa meya huko, angefanya kazi yake kama meya enzi zile, ile kisirani tuko nayo ya planning katika Mavoko hatungekuwa nayo leo, na asitoe hiyo siasa yake kule azilete hapa Machakos, na hiyo haitamwongezea kura hata moja. Aachane na hiyo kind of politics. And I want to ask the people here who are saying they were removed illegally. Ikiwa kuna mmoja pale ambaye ameondolewa pale na ako na vyeti ya kukua pale kutoka serikali kuu na kutoka county government ya Machakos, alete, tutazungumzia hayo. Ikiwa hawana, waondoke watafute mahali pengine. Ĩngĩ, mũnini wa ngavana Francis Mwangangi nĩwaelesya kana maĩsa ĩtĩkĩla atandĩthya matwaĩĩsye ũtandĩthya kũla kũtaĩlĩte, nũndũ silikalĩ nĩyĩvathĩte kũla kwaĩlĩte ũtwaĩw'a ũtandĩthya. Na ya tatu, ikiwa wanafikiria they need to be there, they need to engage the county government and the national government. But for now, they must vacate from there. Hiyo si kitu tutazungumzia. We cannot, tunasonga mbele one step, tunarudi nyuma nne. Hapo hakuna mahali ya wao kuendelea kufanyia biashara pale. Hapo kuondoka hiyo, tukuje tuongee, ikiwa kuna mahali ingine inaweza patikana, hiyo itapatikana. But only after they have sat down with the national government and the county government. Na niombe wakaaji wa jimbo hili la Machakos, tuwe tunafanya mambo yetu kulingana na sheria zilizoko, either katiba yetu ama any legislation. You cannot simply because you have been there for some time na hujawahi ulizwa, hata huna leseni ya kuoperate pale, unafikiria ni right yako kuwa pale. Hiyo hapana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza ovisi wa mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ. Minista wa kĩsomo Julius Migos Ogamba nĩwavithũa mũvĩa wake nĩwambĩĩisye ũneenany'a na mbunge nĩ kana kũĩkĩĩthya ilovia ila itialĩte mbanjetinĩ kwĩanĩsya vyũ kĩsomo kĩte ndĩvi sukulunĩ sya mũsingi na sekondari nĩsyavathĩwa mbanjetinĩ nini ya mbee kana supplementary budget ĩla yũkĩte. CS Migos eweta kĩsomo kĩte ndĩvi nĩ walany'o ũkũendeea kũthũkũmĩthw'a nĩ silikalĩ na kũĩkĩĩthya ilovia syonthe ila ikwendekana kũtw'ĩka kĩsomo kĩĩ nĩsyakwatĩkana na mĩtũkĩ. Benjamin Mwaka na maũvoo aa. Mũvĩa wa kĩsomo yu wĩweta nĩwambĩĩisye ũneenany'a na ene ianda kĩvathũkany'o wĩvo mũvĩa wa kĩnandũ na mbunge ndokana kũĩkĩĩthya mbajeti ya kĩsomo kĩte ndĩvi nĩtheanĩa. Mbesa ila silikalĩ ĩkũweta nĩ lasima ikwatĩkane kwĩsĩla mbajeti nini ya mbee, yaani supplementary one. We are supposed to send 22,000, and that's what we are working towards. Yeah. We are working towards sending the 22,000 shillings for secondary. For example, primary, we've sent everything, which is 1,420. I'm not so sure about how much we've sent for senior school, but for secondary, for senior school and secondary, we are working towards ensuring that we reach the 22,040. And we are not going to fail. We will not fail. We will perform. We will deliver. The children will be in class. Transition will happen, and those problems will be resolved. Whether it is through supplementary or otherwise, we will do it. Minista wa kĩnandũ John Mbadi kyumwanĩ kĩvĩtu nũnatavisye mbunge silikalĩ yĩina ũtonyi wa kũũngamĩa kĩsomo kĩte ndĩvi. The government is finding it difficult to finance each child at 22,000, in junior school at 15,000, and in primary at 1,400, because we have other competing needs for funds. CS Migos ũla wĩ kũya Kĩmana High School nĩ Loitoktok kaũntĩnĩ ya Kajiado eweta vayingwa mũndũ wĩna ũtonyi wa kũvalaany'a kĩsomo kĩte ndĩvi, na silikalĩ nĩkũkwata mbau kwa vinya w'onthe kũĩkĩĩthya walany'o ũũ nĩwaendeea. The government policy is that primary education, secondary education is free under the constitution, and that's what we are going to do. We look for the money to ensure that no parent is required to pay any money towards that free primary, free secondary education. Education. That is the position. It's not changed. That position has not changed. It is a fact. It's been there, and we're going to continue ensuring that we fulfill that obligation that is a constitutional obligation. Ayumbe yu nĩmakũlw'a makwate mbau silikalĩ na maivathĩa mbajeti mbeanu kĩsomonĩ kĩte ndĩvi. Wendekethyo wa mbajeti nini wavikw'a mbungenĩ ĩvinda ĩte yĩasa yũkĩte. Ile kitu moja, wabunge wenzangu, nataka niwaombe, tuache kurushia mpira mahali haifai kurushwa. Wale wana allocate pesa katika Jamhuri ya Kenya ni members of parliament. Nataka kuambia wabunge mahali wako wote katika jamhuri yetu ya Kenya, education ya secondary na primary itabaki ni free, itaendelea kuwa free kwa sababu pesa zitaweka, na pale Waziri Mbadi anapoelezea kwamba kuna challenges, ni ukweli, kwa sababu tunakatakata pesa kila mahali. Na kwa hivyo education hatutaki kuleta jokes. Nataka kusema waziri, tulikusikia vizuri ulisema pale bunge ni pesa ziongezwe. Sasa natakuwa nikikuja wabunge wenzangu, ongezeni pesa. Na wananchi mkiona wabunge waongezi, washikeni chini. Ni wao waongezi pesa, waache kusumbua waziri. Minista wa kĩsomo, CS Migos, nĩwatetea mũnyanyae Mbadi wa kĩnandũ aiweta maũvoo ma kũtata kũaa kĩsomo kĩte ndĩvi ti ndeto inaneenwe nĩ minista ũno. We are all in this together. So just use as language that does not create some issues unnecessarily. We are in this economy together. There is in this country a tendency of people just taking things out of context and making a story out of it, which is not there. Nobody, for example, nobody has ever said that we are reducing the money from 22,000 to 1,600. That was, I don't know where you got that from. Even my colleague never said anything close to that. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na mũthya nĩ kana atongoi ma amanyĩw'a imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kauntinĩ ya Mombasa nĩmamĩnenga silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo ĩlungu ya syumwa itatũ kũthĩnĩkĩa ilovia sya mĩkovo ya kĩsomo, na kethĩwa ti ũu matwaĩĩsye mĩatĩanĩo kũsukumĩa mũvĩa ũũ ũthĩnĩkĩe maũnyungunyĩsyo moo. Matongoew'e nĩ mũtongoi wa amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya Kenya Coast Polytechnic Stanley Koech, amanyĩw'a aa nĩmaweta kana aingĩ moo nĩmaendee kũnyamaa na angĩ kũlasimĩka kũtia masomo kwa kwĩthĩwa matatonya kũũngamĩa ndĩvi sya fees na mavata angĩ ma sukulu. Angelina Musee nũkũelesya. Atongoew'e nĩ Stanley Koech na ũla nĩ president wa kĩmanyĩsyo kya Kenya Coast Polytechnic nĩmaweta kana yu amanyĩw'a aingĩ nĩmalasimĩkĩte kũtia masomo nĩ kumana na ngalama nene ya ndĩvi ya sukulu imanyĩsyonĩ nene. We are giving the government and all the stakeholders an ultimatum of 3 weeks. Failure to do so, we are going to come out, the whole country is going to come out, all students are going to come out, and this one will not be requesting anymore. It is now high time that we come out, all student leaders, we join hands, and then we come and kill this monster which is killing education in this country. Nĩmanengane kĩlungu kya syumwa itatũ kwĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya kũthĩnĩkĩa vata ũũ, ethĩwa ti ũu nĩmaweta kana makatwaĩĩsya maandamano. We are giving them only ultimatum of 3 clean weeks. They address this issue. If not, failure to do so, we'll be out in large numbers. We are going to show you what it means by demanding. Funding in the Ministry of Education, I cannot say that it's just being underfunded. It's more like a planned sabotage. In our constitution, we are told that free education is our right, but they treat it as a privilege. Education was the only equalizer that was making the big man and the small man come to the table and talk. Ĩngĩ yu amanyĩw'a aa nĩmatũla mũtĩ atongoi ma kĩũteti kwa kũkilĩlya na kũlea kũvĩtũkĩthya mawendekethyo moo ma ũũngamĩi wa masomo ma imanyĩsyo nene na colleges. But today now, when they're selling it at a price, it baffles me. The solutions that we are requesting for as student leaders is that our MPs, can you consolidate the funds? MPs have CDFs, governors have CDFs, women reps, NGAAF. It's okay, they are doing good things, but it's about time we see the breakdown, not just the banners. It's about time we see the effect on the ground, not just pictures and posting banners on the social medias. Students are dropping out. Why? They cannot upkeep themselves to stay in school. They don't have money to facilitate their stay in school, to pay for their meals and stuff. So it's actually quite hurting, and we are going to see a huge number of dropouts. Let's look about the current situation. Over 450,000 students have been allowed to proceed to university. How are they going to facilitate their university stay? University is expensive. Tuition money, rent, upkeeps and others. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Saa 1 na ndatĩka 27, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩngwĩtha ndĩsyokethya na maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya Daily Nation na The Standard. Ndũkathi vaasa.